Hello guys, welcome back. Le vawisun chu hi online a inthokin pheikhawk kan cha a, chu chu unboxing ei thaw ding a nih. Mi tam tak chun tulai offline-a thuomhnaw ei la lak hlak a. Ana chu a tulaia dingin a tam lem hin online hi ei ur ta a, a san chu a pawimawna le a hlawkna hi tam tak um leiin online hi a hlawk ta em em a nih. Hi vawisuna kan cha khawm hi a man tak chu 3999 a nih a. Amiruokchu offer price-in hlawm tein kan cha a nih. A package hi ṭha taluo naw sien la khawm a sunga um hi a pawimaw tak a nih. Lo hawng ngei ei tih. Ka expect dan le ka ring nekin a ṭha hle el a. UK 6 a nih a, Euro hi 39 a nih. Number 6 ka bun hlak a nih. Hi hi a hnung tieng pang khawm hin sign a um a nih, logo, Adidas logo. A sirhai hang en vel inla, ring nekin a ṭha hle el a, a puon khawm hi thlo khawm thlo a tih. A phahai khawm hi hang en inla, a hang hmet a, a soft hiu el a nih. A bun khawm inhawi a tih. Hlan velna ding khawm ni sien la, chun biekinhai khawm ni sien la, khuolhai khawm bun dingin a comfort em em a nih. A pair ei hang en nawk ding a nih. A number khawm an ang che a, iengkim a size-a khawm an fu vel vawng a nih. Ortholite, Ortholite. A pink khawm a nal a, an fu vel vawng a nih. Adidas ti an ziek a. A brand hi original ni chun hienghai hi a um sa hlak a nih. Brand a ni naw hrim hrim chun hienghai hi a um ngai naw a nih. Chuleiin chun Adidas indik tak a nih. In cha nuom a ni chun description-a khan link hung siem ka ta, kha inthok khan in cha thei a nih. Flipkart hi ring zo um em em a. Kar khat sung thuomhnaw in cha hrim hrim a hung tlung hman a. Chu chun customer khawm an biek ṭha a ring nekin. Chuleiin chun customer hai hrim hrim hi an suknur ngai naw a nih. Chun ring zo um tak a nih. Flipkart hi top 5-na number 1-a ṭhang a nih a. Myntra hi a pathumna vela ṭhang phak chau a nih. Chuleiin chun Flipkart hi thuomhnaw in cha hrim hrim chu ei insir ngai naw a nih. A lo ṭha naw, a lo damage a ni chun ei lo thawn kir nawk thei a nih. Chuleiin chun an chatuhai khan iengkhawm ṭi der loin review-na hai kha enin ei incha ding a nih. Kei khawm review-na hai ka en zo hnung deiin kha khan kan cha chau a nih. Chuleiin chun ei incha ding a ni phawt chun review kha en hmasak ding. Chun rating kha a ṭha am, iengza am a na rating kha, 3.5 am a ni naw leh 4. Chuleiin chun a rating a inthok khawm khan ei en thei a nih. Rating hi a tlangpuiin 4 chunga inthokin ei en chun suol ngai naw nia. 4 hnuoi tieng a ni chun ei incha naw kha ṭha a ta. 4 chung tieng, 4.5, 4.8 ti dam a ni khan chu a ṭha a nih ti kha ei hriet thei a nih. Chuleiin chun ei incha nuom a ni chun description-a inthok khawm khan ei incha thei a nih.